Malawi Today. Kusintha mtsogoleri wa dziko sikungathandize chitukuko, koma kumthandizira mtsogoleri wa dziko ndi kukhala naye pansi pamodzi ndi mafumu athu ndi atsogoleri athu nkubweretsa zinthu poyera nkumagwira ntchito. Ife boma likamapanga chitukuko, ndalama zomwe amapangira chitukuko zimakhala kuti zachokera magawo osiyanasiyana. Zina zimakhala misonkho imene timapereka ife ngati Amalawi, ndipo zina zimabwera ngati ma donations ochokera kunja. Mu nthawi imene tikugwiritsa ntchito ndalama zimene tasonkha ngati misonkho, zimakhala zinthu zosangalatsa kwambiri chifukwa timadziwa kuti misonkho imene tikulipira ife ikugwira ntchito yake moyenera. Ndipo ndalama zimene zimabwera ngati chithandizo zimakhala zosangalatsa, koma pali ndi chithandizo chake. Chithandizo chimene ifeyo sitikuyenera kusangalala ndi chitukuko chimene tachita ukapempha kunja. Akuluakulu kupemphesa kumachotsa ulemu, ndipo ife ngati Amalawi sitikuyenera kumakhala pansi ndi kumaombera m'manja kuti tikupanga zitukuko chifukwa kuti tinakapempha kunja. Ayi, nde pali mkulu lake anapanga post video ndikuonesa chimodzi mwa zitukuko makamaka cha nsewu chochokera ku China, chimene dziko la China linangopereka mwaulere, ndipo kunali makomenti omunyoza mkulu amene. Makai mwina mumangonena iyayi bomala konza nsewu mwerenge mawu amenewa mwaona amenewa achichewa atu amenewa achizungu ndi amenewa je kwazinzathu okunda kubayiba zinthu za musimu kobayiba zinthu za musimu. Ichi ndi chigalasi uyu, ichi ndi aluminium moto olokhaso sikungapangire kakakhalanga ndithu olonkhwangu asikangathekera sikangathekera. Boma la China ndi ochenjera kwa basi limene lili atakambirana kwawoko, atakambirana kuti anthu Amalawi ndokonda zobayiba. Mukakwayikira galasi mone ngati akabe galasimo, galasi imene kuti ulichotse mpaka na galasi imene idasweka apa ilolemba China aid, ndipo chenjera kwa China chilolemba chichewa ndithu chomveka kuti misewuyi ndiyongothandiza kuthandizani kunamva podikirira anthu pamene papo, koma nkhani zawo zonse alemba pamene awocherera bwinobwino, koma amene mmakonda mwerenge mawu amenewa mwaona amenewa achichewa atu amenewa achizungu ndi amenewa ndiye kwazinzathu okonda kubayiba zinthu za munsewu kobayiba zinthu za munsewu. Ichi ndi chigalasi uyu, ichi ndi aluminium moto olokhaso simungapangire kakakhalanga ndithu olonkhwangu asikangatheke yayi olochikwanje sikangatheke yayi. Boma la China ndi ochenjera kwa basi limene atakambirana kwawoko, atakambirana kuti anthu Amalawi ndokonda zobayiba. Mukakwayikira galasi mone ngati akabe galasimo, galasi imene kuti ulichotse mpaka na galasi imene idasweka apa ilolemba China aid, ndipo chenjera kwa China chilolemba chichewa ndithu chomveka bwino kuti misewuyi ndiyongokuthandizani kunamva podikirira anthu pamene papo, koma nkhani zawo zonse alemba pamenepo awocherera bwinobwino, koma amene mmakonda Makai mwina mumangonena iyayi bomala konza nsewu mwerenge mawu amenewa mwaona amenewa achichewa atu amenewa achizungu ndi amenewa ndiye
kwa zinzathu okonda kubayiba zinthu za munsewu wobayiba zinthu za munsewu. Ichi ndi chigalasi uyu, ichi ndi aluminium otolo khasu simungapangire kakakhala ndithu olo nkhwangu asikangatheke ya olo chikwanje sikangatheke ya. Boma la China ndilochenjera kwa basi limene lina atakambirana kwawoko, atakambirana kuti anthu amalawi ndokonda zobayiba. Mwangwayikira galasi muone ngati akabe galasiyo. Galasi imene kuti ulichotse mpaka na galasi imene itasweka apa ilolemba China aid. Ndipo chenjera kwa machina chilolemba chichewa ndithu chomveka bwino kuti misewu iyi ndiyongothandiza yongokuthandizani kunaipa podikirira anthu pamenepa koma nkhani zawo zonse alemba pamenepa awocherera bwinobwino. Amenewo anali ena mwa makoments amene anthu amapereka pambuyo poonera video imeneyi, ndipo anthu ena amene akusonyeza kuti tinganene kuti ndi MCP akutukwana ende akumunyoza kwambiri mkulu amene. Koma ife izo tilibe nazo ntchito chifukwa aliyense amakhala ndi kuganiza kwake ndi anthu timaganiza mosiyanasiyana. Komano point ndiyonena kuti tikuyenera kumasangalala pa zitukuko zimene tachita kukapempha osati tapatsidwa mwakufuna kwa anthu operekawo koma kuzitukuko zimene ifeyo tachita kukapempha kagwada ndi kupempha kuti ife tikufuna zakuti zinthu zimene zikabwera ife tizikhala anthu osangalala. Atakambirana kwawoko, atakambirana kuti anthu amalawi ndokonda zobayiba. Mwangwayikira galasi muone ngati akabe galasiyo. Galasi imene kuti ulichotse